وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. Ya, selamat datang kami ucapkan kepada syedara kamoe nyang ka troh keunoe bak teumpat kamoe dari gampông. Saleuem kamoe inong ngon agam keunoe kamoe mé. Ya, betul. Dari gampông Lamé kamoe keunoe meuteuka. Betul. Jiôh leupah that kamoe keunoe meujak. Cukup meuteuntèe. Brat jiôh. Nyang bahagia. Ganteng, ganteng. Kamoe jak memang hana that jiôh, Teungku, beda kecamatan. Ya. Mungkin dengan gampông Cut Bang di sinoe, di gampông Badih cukup mulia. Betul. Jameun meudeungoe Badih nyoe cukup terkenal. Ya. Bak kamoe sideh di gampông kamoe hai rakan cukup that meuseunia. Pih linto barô nyang kamoe mé keunoe pih hana kalah saingan. Oke, Bang. Óh watèe tapandang lagèe goe pinda. Nyan meunyoe brat neungieng, meunyoe brat neupandang cit, cit hi Shah Rukh Khan lagèe goe bintang India. Ya. Tapi beuteupeue uroe nyoe kamoe hajat. Tetapi kamoe bèk trép di luwa, wahé rakan, rindu that badan keu seunyak dara, hawa that meurasa kuah meubèe, kamoe tamong u dalam keuneuk ék bak istana. Nggih. Nyoe bit hana bit tamong u dalam, kamoe meurok pikiran lé, na rencana program keuneuk gita teuma. Uma, panah that goe awak Lamé kali nyoe. Betul. Rakan di kamoe nyang keunoe ka trok, gohlom meupeujok bak teumpat padok. Ya. Karena Teungku mangat-mangat rasa boh jambé, neurasa dilèe rasa boh kelima. Rakan nyang ka kunjong dari gampông Lamé, linto neujak mé nyang ganteng rupa. Ya. Memang di kamoe Teungku di sinoe di Badih, Badih. Na adat ngon reusam. Ya. Maka seubab nyan harus neujaga. Ya. Sidroe raja woe rumoh bak mak tuan, hana meunan-meunan tamong lam kama. Kamoe sinoe na adat na reusam, Ya. maka hai Cut Bang harus tajaga. Lagèe geukheun, adat bak po teumeureuhom, meunyoe huköm bak Syiah Kuala, Betul. meunyoe kanun nibak Putroe Phang, Ya. reusam bak Laksamana. Adat ngon huköm hai Teungku meuatoe sopan. Ya. Atra beuna neuteupeue adék Liza cukup that manis. Ya, cukup that manis lagèe bak Iis Juri di Inul Daratista. Ya. Oma watèe takalon, watèe tangieng ngon peureuseh lagèe Ayu Ting Ting, lagèe kheun Yah Lut Murtada. Ya, ya. Oleh sebab nyan, hai Teungku, beuna neuteupeue rindu di dalam badan ka mulai buklam gule-gule lam tika. Ya. Karena lagèe nyan ka mulai barô masalah pemikiran. Ya. Keu sidroe Cut Bang haba geuh hana. Ya. Watèe geucat geubalah pihan, ternyata Cut Bang paket ka hana. Oh, benar. Jadi nyang troh keunoe awak droeneuh neupeugah.